Куди треба зайти, я не розумію. Вітаем вас, беларуская служба Радыё Свабода. Мы ў прамым эфіры. У гэтым невялікім памяшканні праз некалькі хвілінаў пачнецца прэсавая канферэнцыя сваякоў, затрыманых у Беларусі на працягу апошняга месяца. Я нагадаю, што літаральна за апошнія тыдні у нас было затрымана больш за 300 чалавек. Частка гэтых людзей мае і крымінальныя абвінавачанні. 21 сакавіка Аляксандр Лукашэнка абвясціў, што літаральна ў хвіліны ягонага выступу былі затрыманыя некалькі дзесяткаў чалавек, аднак сапраўдныя затрыманні пачаліся толькі ўвечары гэтага дня, і распачалася так званая справа белага легіёну, прэсавую канферэнцыю па якой зрабіў камітэт дзяржбяспекі Беларусі 23 сакавіка. Паводле ягоных звестак, 26 чалавек цяпер маюць крымінальнае абвінавачанне ў падрыхтоўцы да масавых непарадкаў. Сваякі гэтых людзей, а таксама і тых, хто мае цяпер абвінавачанні па адміністратыўных артыкулах і ўжо, магчыма, адбывае пакаранне, у тым ліку у СІЗА на Акрэсціна. Вот зараз неўзабаве мы можам паслухаць сведчанні ўсіх гэтых людзей. Становится. Кто имеет представить? Да, попросил поставить свой микрофон. Кого-то больше представить. Я потом. Вот это? А вы так снимаете? Можно? Лех, дай камеру. Нашли. Калі штосьці атрымалася. Если именно да? І мы нагадаем, што чалавек быў затрыманы 21 сакавіка спецслужбамі. Часам да тых, каго затрымалі, Ну, фізічна сіла, ничего, стою. Відбувалися перегрузи. Через раз. Есть информация, что некоторые затрыманных находятся в СИЗО КДБ. Пресс-конференция со сваякамі затрыманых пачнецца праз Угу. Давай, давай микрофон. Давай микрофон. Через окно, да. Вася, можешь включить уже? Включила? Мгм. Ну, я попробуйте. Вот, сразу с Валентином у нас. Шаноўныя журналісты, можна мы пройдем удзельнікаў канферэнцыі, проведем? Кто желает сделать конференцию, заходите, проходите. Можно мы как-нибудь пройдем? Проходите сюда. Три, еще четыре, да? Я устаю. Ну, конечно, зачинить. Подходите, вы кто будет участвовать, все подходите сюда. Дядька Лев, подъехать еще. Что я его просила подъехать и просто дать комментарий специалисту. Добры дзень, шаноўныя журналісты. Рады вітаць вас у праваабарончым цэнтры «Вясна». Сёння мы праводзім такую вось экстранную прэс-канферэнцыю з удзельнікамі, роднымі тых, хто зараз быў затрыманы ў якасці падазраваных па ўзбуджанай крымінальнай справе па падрыхтоўцы масавых беспорядкаў. Вось. І я проста буду перадаваць ім слова, яны прадставяцца і распавядуць тую апошнюю інфармацыю, якая на сегодняшний день есть. Здравствуйте, уважаемые журналисты. Рада вас приветствовать в правозащитном центре «Весна». Сегодня мы здесь проводим экстренную пресс-конференцию с родственниками тех, кто был задержан по подозрению в совершении уголовного преступления по подготовке массовых беспорядков, которые находятся на сегодняшний день в следственных изоляторах. Я буду им предоставлять слово, они представятся и расскажут нам последнюю информацию о том, что они знают о своих близких родственниках. Поэтому давайте начнем тогда, пожалуйста, кто будет первый выступать. Мабыць. Представляйтесь, кто был задержан и что считаете нужным сказать, пожалуйста. Добры дзень, шаноўнае гаспадарства. Найперш, вялікі дзякуй, што насамрэч вы так хутка адгукнуліся на наш заклік прыйсці з намі пагаварыць. Мяне завуць Ніна Шыдлоўская, я старшыня Рады згуртавання беларусаў свету «Бацькаўшчына». Я маю непасрэднае дачыненне, скажем, у статусе сябра і калегі і паплечніка вялікай часткі тых, хто сёння затрыманы на абсалютна падуманых прычынах і па вельмі сур'ёзным непрыемным артыкуле. Таму, мабыць, я пачну гаварыць першая. І найперш я хочу самую свежую інфармацыю сказаць, што нарэшце пачалі дапускаць патрошку да затрыманых былых сяброў легіёна ці тых Белага легіёна, ці тых, каго нашы ўлады лічаць, што маюць нейкае дачыненне да клуба «Патрыёт» ці да Белага легіёна. І самая свежая інфармацыя, што каля 3 начы, дзесьці з гадзін з 10 там, ці з 9 вечара да 3 начы адвакатка Міраслава Лазоўскага была з ім. А як вы ведаеце, самае сур'ёзнае і надуманае, і абсурднае, і жахлівае абвінавачанне з падтрымкай відэашэрагу якраз прайшлі па дзяржаўным тэлеканале адносна Міраслава Лазоўскага і Віктора Данілова. Пра гэта мы б хацелі таксама трошкі пазней сказаць падрабязней, але адвакат Міраслава Лазоўскага па выніках гэтай шматгадзіннай сустрэчы з ім мае намер, і гэта тое, што я ўпаўнаважана агучыць, у панядзелак падаваць скаргу ад яе імя на імя генеральнага пракурора адносна парушэння правоў Міраслава падчас затрымання, самога факту затрымання і адносна тых рэчаў, не ягоных, скажем, якія былі знойдзены і прыпісаныя яму у ягонай машыне, што было шырока транслявана па дзяржаўным тэлеканале. Мы ўжо шмат разоў падкрэслівалі, і вы ўжо ведаеце, што за людзі там сабраліся, але сёння мы якраз хацелі, каб вы ўсе і праз вас як мага шырэйшае кола зразумела, што сябе уяўляюць як асобы тыя людзі, якіх абвінавачваюць у жудасных спробах падбухторвання да масавых нейкіх беспарадкаў. Мы б хацелі распавесці пра я, скажем, большасць з іх, як я уже сказала, ведаю я асабіста і доўгія гады, і мы пасля таго, як структура «Белы легіён» як структура перастала існаваць, мы працягвалі камунікацыю, таму што цэнім, скажем так, факт знаходжання адзін аднаго як добрых людзей, і гэта якраз тыя, хто ўвесь час цікавіліся, скажем так, нашай гісторыяй, нашай культурай, калі самі вучылі, дзякуючы вось такой камунікацыі, і у тым ліку беларускую мову, дапамагалі яе полюбіць і зразумець, наколькі гэта все каштоўна і тым людзям, якія знаходзяцца вакол іх. І у дачыненні да відавочна, што большасць з іх удзельнічала на працягу ўсяго гэтага шмат гадоў, скажем так, у розных масавых мерапрыемствах, якія ладзіліся у нашай краіне. І заўсёды, і гэта я, ну, магу просто пацвердзіць і як відавочца, і ведаючы гэтых асобаў, яны з першых, хто дапамагалі, спрыялі захаванню парадку падчас правядзення такіх акцый як асабіста, як адказныя людзі. То бок яны не давалі, скажем, ну, заўсёды былі прыхільнікамі таго, скажем, законных метадаў вырашэння любых пытанняў, якія ёсць у краіне. І здаровы лад жыцця, які праз пэўныя там спартовыя заняткі і, скажем, любоў і пашырэнне ведаў пра гісторыю у нашай краіне не сёння інтэрпрэтуецца ледзь не як злачынства і падставы для таго, каб можна было абвінавачваць людзей у якіхсьці супрацьпраўных дзеянняў. Калі будуць потым пытанні якісьці, моя функцыя зараз, каб вы таксама разумелі, гэта не кінуць маіх сяброў, іхных дзяўчат, жонак, сваякоў, таму што, на шчасце, многія з іх найперш упершыню стыкаюцца з падобнай абсурднай, жахлівай, несправядлівай сітуацыяй, і трэба, каб быў чалавек, які ведае алгарытм, як дзейнічаць. І без падтрымкі праваабарончага цэнтра «Вясна» і прадстаўнікоў прэсы, конечно, нам бы усім было значна складаней. Цяпер, мабыць, слова Юлі. Представьтесь и расскажите. Ну, мяне завуць Юлія Букштанович. І я дзякую спадарыні Ніне за праўду падтрымку, бо, як вы правильно сказалі, я першы раз сутыкнулася з такой сітуацыяй. Для мяне яна была зусім неспадзяванай. Вось у аўторак уначы да нас пагрукалі ў дзверы, і мы былі з маці Віктара дома, потым зламалі дзверы і правялі пашукалі ў кватэры. Вось, і потым сказалі, што Віктар затрыманы і знаходзіцца ў СІЗО на праспекце. Сказалі, што мы зможам з ім звязацца ў хуткім часе, напісаць яму нейкую нататку. Вось, і Віктара мы не бачылі пакуль што. Яго мелькам прыводзілі ў кватэру, каб здымаць, як я потым ужо зразумела, для БТ відэаролікі, але пабачыцца нам як бы не далі права. Вось, адвакат учора з намі вечара звязаўся, але сказаў, што учора да яго не дапусцілі. І на сённяшні, на дадзены момант у мяне ніякай інфармацыі ні па справе, ні па чым няма. Адзінае, што мы былі сёння на прапускным пункце, і нам удалося перадаць некаторыя рэчы. Узялі там зубную шчотку, пасту, бялізну, в прынцыпе, мыла, і ўсё. Вось на дадзены момант такая інфармацыя пакуль што. Я б, мабыць, спросила, Юля, каб ты расказала пра Віктара, чым ён займаўся, скажем так, у жыцці. Таму што я, напрыклад, асабіста акрамя як сябра гэтага Віктара, на якога зараз спрабуюць зноў ж павесіць там незразумелыя там зброі і гэтак далей, я ведаю з цудоўнага боку як чалавека, які нам у згуртаванні «Бацькаўшчына» дапамагаў арганізоўваць і ладзіць цэлы шэраг культурніцкіх мерапрыемстваў. То бок гэта надзейны чалавек, які вельмі, яго можна было б як прасіць просто дапамагчы падвесці кудысьці, так і камунікаваць з нашай культурніцкай Прабачце, элітаю. Это у вас, я так разумею, здымалі то, что показывали по телевизору, где знайшлі зброю, да? Першы вось сюжэт, які Ну, вот пайшоў. расскажите, пожалуйста. Тады расказаць спачатку пра Віктора ці як Не, здымалася? давай пра сюжэт. Коротенько, и то, что адбывалася, вот як ператрус адбываўся, что там было? Ну вось зайшло два чалавека, былі з аўтаматамі ў масках. Адзін быў чалавек, які састаўляў пратакол, і быў яшчэ двое мужчын, якія рабілі непасрэдна ператрус. Адзін іграў такую ролю злога, іншы добрага. Вось мы з маці Віктара як бы сядзелі ўвесь гэты час. Усё доўжылася больш за 20 гадзін. Пасля таго, як ператрус адбыўся ў кватэры, яшчэ маці Віктара адвезлі ў гараж, які быў запісаны на Віктара, і там таксама рабілі ператрус. Ну, як я ўжо казала некаторым журналістам, перш-наперш нас абвінавацілі ў тым, што мы не адчынілі дзверы. Але мы ўжо тлумачылі ім таксама, што на маці Віктара набываліся нападзенні непасрэдна каля кватэры, ў ліфце. І мы патлумачылі, што без прысутнасці мужчынаў дзверы незнаёмым людзям адкрываць не будзем. Папрасілі пачакаць 10 хвілін, пакуль прыйдзе бацька Віктара. Але, на жаль, яны не дачакаліся. Дзверы зламалі, потым яны так і з'ехалі. Дзверы ў нас былі не зачыняліся ўночы. Вось. Потым яны спыталі, ці ёсць у нас там наркотыкі, нешта забароненае, грошы. Мы папярэдзілі, што ў хаце захоўваецца сума бабулі Віктара, што доказы ёсць, што мы здымалі грошы з рахунку. Як бы ўсё пайшло нармальна. Потым мы пайшлі ў наш пакой з Віктарам, і яны пачалі ператрус. Запісвалі рэч за рэччу той, што ім падавалася больш А што цікавым, гэта было? прывабным. Забралі, напрыклад, адзенне. Яны палічылі, што нагавіцы зялёнага ці сіняга колеру — гэта ваенізаванае адзенне. І той, што яго было двое ці трое нагавіц, гэта падазрана. Забралі, я бачыла ў рэпартаж, там казалі пра гранаты. Гранаты ўсе былі вучэбныя, там былі макеты. Гэтыя супрацоўнікі самі гэта ўсё казалі, бо там не было ні запалу, нічога. Мы там просто стаялі для асадак. Сёння мы размаўлялі з бацькам Віктара, і ён папрасіў яшчэ нагадаць, што Віктар афіцыйна працаваў у школе, 55-й школе Мінска. Ён выкладаў там даваенную падрыхтоўку для хлапчукоў, это было абсалютна прызнана, можна звязвацца з людзьмі, які там працавалі, і толькі на добрым там ён рахунку. НБП. НБП, да. Я так разумею, да. Калі мы з ім пазнаёміліся, насамрэч мы пазнаёміліся з ім, калі я ладзіла казкі для дзяцей у дзіцячых дамах, і я шукала якоесьці кантактнае лицо, каб мне дапамаглі знайсці, куды ехаць, як это все наладзіць. І вось мне далі нумар Віктара, сказалі, што гэта надзейны чалавек, і угасціць печывам, і наогул усё арганізуюць. І праўда, вось мы сустрэліся, і потым шмат разоў вось ладзілі казкі, ён мне дапамагаў вельмі моцна. Вось. Ёсць гэта ўсё пад як бы «Наши дзеці», там «Хочу помочь», это все існуе і зараз, гэтыя валанцёрскія арганізацыі па дапамозе дзецям. Вось, і мы знаёмы ўжо 4 гады. І я лічу, што гэта, ну, адзін з самых проста каштоўнейшых людзей у маім жыцці, адзін з самых выхаваных і сапраўдны абаронца. Я за ім проста, ну, адчуваю сябе пад абсалютнай абаронай. Ён усе, ну, я ведаю, што ён заступаецца за жанчын, за дзяцей, за жывёл. Ён часта мне распавядае, там напрыканцы вечара, як вяртаўся там у метро, заступіўся за таго ці там ці паставіў на месца тагосьці, і ўсе канфлікты вырашаюцца абсалютна мірным дыпламатычным путем. Для мяне ён самы вялікі дыпламат насамрэч, адукаваны, выхаваны, просто это вобраз для мяне такога Алеся Загорскага, калі хочаце, як бы вось, ну вось неяк так. Да, здравствуйте, извините, буду разговаривать на русском, так как очень сильно волнуюсь. Меня зовут Александра Барсток, мой муж Сергей Петрович Барсток, тоже 21 числа нам позвонили в дверь, как бы сразу попросили Сергея Петровича, ну, мы как-то сначала не поняли, думали, что про моего дядю, но в итоге они увидели, попросили выйти, он вышел, ему предъявили ордер на обыск, нам его не показывали, сказали, что ему показали, и все. Ну, так, через дверь слышала, что там обвинение в уголовном деле. Вот, они зашли, их было, ну, человек 10, наверное. У нас дома был ребенок, который, в принципе, до сих пор не может отойти год и четыре от этого, потому что, ну, очень тяжело, как бы вроде она восприняла это все более-менее хотя бы играючи, но все равно очень было страшно. Перетрясли всю квартиру, сразу сказали, ну, что у моего отца там было оружие, ну, он охотник, у него имеется оружие, вот, ну, как бы все нормально, перетрясли всю квартиру, всю комнату, забрали у него почему-то бинокль, жесткие диски, там флешки, майки, ну, с вышивкой «Черное солнце», что как бы он объяснял, что это никакие не руны, ничего, ему, в принципе, ну, ему не поверили, вот, их как бы забрали, он сказал, что это был подарок, вот. Потом мы поехали в гараж, я тоже поехала с ним. В гараже, ну, тоже был обыск, ничего не нашли, все, его забрали. И, в принципе, никакой информации, адвоката до сих пор не пустили. Сказали, что ну, ему наберут, но до сих пор никаких известий. Вот сегодня тоже пришла передать передачку. Личные вещи, ну, первой необходимости, зубная щетка, естественно, все это, ну, потому что как бы еще трое суток не прошло. Все, больше, в принципе, никакой информации нет. Дзякую. Представьтесь. Зовут меня Ковальчук Алексей, родной брат задержанного Ивана, Ковальчук Иван Викторович. Брата задержали во вторник вечером, по всем фактам, как бы, об этом, то, что он задержан, я узнал только сегодня от адвоката по звонку, потому что вчера сутки я его разыскивал по всяким, по РОВД, по Окрестина, в КГБ меня вообще там чуть ли не выпроводили в сопровождении ОМОНовцев, с улицы позвали, там людей нарисовалось моментом, никакой информации не дали. Вот. В принципе, ну, адвокат, тот, который мы предоставили, звонил мне вчера, но поскольку вчера целый день был в розысках, села батарейка, адвокат мне не дозвонился. Значит, брат учится, последний курс БНТУ, работает по специальности одновременно, то есть полдня учится, полдня работает, свободного времени даже как такового нету. Приняли после работы его возле общежития, в дальнейшем провели обыск в комнате, проживает он в студгородке в новых общежитиях возле Петровщины. Обыск проводился без его присутствия, соответственно, подтверждений там его вещи, не его, обратно же таки нет. Парень, с которым он живет, как бы так, мне вкратце обрисовывал. Вот, у Ивана просто есть хобби, диггер, лазить там, по разным канализациям, по шахтам такое вот. Соответственно, там тоже нужна какая-то техника безопасности, своя одежда какая-то. И, соответственно, у него была подаренная камуфляжная одежда, берцы. Берцы он, правда, сам себе покупал. Ну и еще увлекается историей, как бы у него как экспонат была военная каска, обычно там старая замызганная, он периодически, если там куда-то опасно они лазили, брал, не брал, ну и обычные либо строительные шлемы они одевали. Опять же, для безопасности, все, чтобы фонарики крепить. Вот, как бы это основная такая подоплека. Вот. Брат, в принципе, нигде никогда там, не пьющий, не курящий, никогда ни в милиции не бывал, нигде не участвовал, ни в каких там событиях. Опять же таки, тут адвокат сказал, что дело ему там шьют, опять же таки, там, по этому Белому легиону. Не знаю вообще, какое причастие он к этому имеет, хотя никаким активистом нигде он не является. Вот. Дзякую. Сітуацыя вот, з вашым братам абсалютна такая ж самая, як з Пашкевічем Цімурам, які аніякага дачынення, нават фармальнага, нават там у часы маладосці, там у 90 гады, не меў да Белага легіёну. І ён быў асабіста ведаў, напрыклад, мы з ім знаёмыя, я узгадала, што мы з ім знаёмыя. Там роўна так же, там, можа, з двумя-трымя чалавекамі па нейкіх іншых жыццёвых сітуацыях. І гэта таксама вот стала падставай, каб чалавека просто абсалютна ні пры чым выхапіць і спрабаваць вось у гэтую сфальсіфікаваную справу і такіх людзей, якія просто там, ну, цікавяцца гісторыяй, там праяўляюць сябе просто як актыўныя людзі, прыцягваць вось да гэтай фальсіфікаванай справы. Дзякую. И я, да, потом предоставлю, конечно, возможности для вопросов нашим участникам. А на завершение я просто хотел бы сказать, что, конечно, мы не знаем информации об этих уголовных делах. То, что мы знаем, то, что Комитет госбезопасности заявил, что задержано было 26 человек, которые подозреваются в организации массовых беспорядков, что во время обысков у некоторых найдено якобы были оружие, боеприпасы, что какая-то машина с украинской территории пыталась прорваться на белорусскую территорию с оружием и так далее и тому подобное. Но то, что мы знаем, это то, что, начиная с 3 марта, с момента начала проведения массовых акций граждан Беларуси в разных городах страны против декрета номер 3, задержано было уже более, подвергнуто репрессиям более 300 человек, что власти начали использовать абсолютно все свои широкие репрессивные практики, начиная от произвольных задержаний, когда людей хватают просто на улицах, избивают их и запихивают в автобусы и увозят неизвестно куда, до преследования участников мирных демонстраций, представителей оппозиционных партий, просто активистов, блогеров, журналистов. Вот это мы знаем. Мы знаем то, что демонстрация 15 марта в Минске, которая проходила легально, не сопровождалась никакими нарушениями общественного порядка. Несмотря на это, было задержано там более 50 человек. То, что по телевидению постоянно нагнетается атмосфера страха в обществе, истерия о том, что какие-то кастеты, там, ножи у кого-то там были. Хотя ни одного человека не привлекли к административной ответственности за незаконные действия в отношении холодного оружия. Мы, правозащитный центр «Весна», отслеживали все суды. Нигде таких протоколов не рассматривалось. Нигде не показывали никаких кадров с какими-то выкинутыми ножами или кастетами в этом несчастном троллейбусе. То, что власти начали кампанию репрессий, которая сопровождается массовой истерией в СМИ, это мы знаем. Поэтому вот это вот уголовное дело, по нашему мнению, является частью вот этой всей истерии, которую мы убедительно просим власти прекратить. И прекратить все эти репрессии, которые свидетельствуют о значительном ухудшении ситуации с правами человека в нашей стране. Буквально сегодня правозащитными организациями было принято вот следующее заявление. Мы, представители белорусских правозащитных организаций, констатируем значительное ухудшение ситуации с правами человека в стране и отмечаем: Конституция Республики Беларусь провозглашает обеспечение прав и свобод граждан всей высшей целью государства. Ограничение прав и свобод личности допускается только в случаях, предусмотренных действующим законом, в интересах национальной безопасности, общественного порядка, защиты нравственности, здоровья населения, прав и свобод других лиц. Конституция страны среди других гражданских и политических свобод гарантирует гражданам свободу мирных собраний и выражение своего мнения. Начиная с февраля во многих городах Беларуси проходят мирные собрания граждан, на которых они выражают несогласие с экономической политикой правительства, выступают против декрета президента номер 3 о предупреждении социального иждивенчества. Несмотря на абсолютно мирный характер этих собраний, властями страны были начаты репрессии в отношении их участников и организаторов. Под волну репрессий попали лидеры и активисты политических партий, общественных объединений, правозащитники, блогеры и журналисты, ряд независимых СМИ, обычные люди. Властями были задействован и использован широкий спектр наихудших репрессивных практик. Произвольное задержание, массовое использование административных арестов, обыски в офисах демсил и частных помещениях, крупные штрафы. Особое беспокойство вызывает случаи преследования правозащитников и журналистов в связи с профессиональной деятельностью. Всего, по информации, которой мы обладаем, начиная с 3 марта этого года, за участие в мирных собраниях в той или иной форме были репрессированы более 300 человек. Более 100 из них подвергнуты административному аресту. 21-22 марта стало известно о многочисленных задержаниях граждан в рамках возбужденного уголовного дела по подготовке к массовым беспорядкам, часть 3 статьи 293. Все задержанные взяты под стражу и помещены в СИЗО КГБ и СИЗО номер 1 города Минска. 23 марта КГБ сообщило, что в рамках дела задержано 26 человек. Причем оперативно-следственные действия продолжаются и возможно новое задержание. Действия представителей силовых ведомств сопровождаются грубыми нарушениями прав задержанных, в частности, необоснованным применением физической силы. Особую обеспокоенность вызывает информация о недопущении адвокатов к задержанным. Мы расцениваем данные действия как нарушение гарантированной Конституцией страны права на защиту. Массовые репрессии при содействии властей сопровождаются пропагандистской кампанией государственных СМИ, направленной на нагнетание истерии и атмосферы страха в целях запугивания общества. Это дает нам основание оценивать характер преследования как политически мотивированный. Мы, представители правозащитного сообщества Беларуси, требуем от властей немедленно прекратить нагнетание истерии и атмосферы страха в белорусском обществе, освободить всех лиц, которые были подвергнуты произвольным задержаниям или административным арестам за участие в мирных собраниях и выражение мнений, обеспечить неукоснительное выполнение всех процессуальных гарантий лицам, взятым под стражу в рамках возбужденного уголовного дела, воздержаться от любых форм давления на участников уголовного процесса, в том числе адвокатов, обеспечить права граждан на мирное собрание и выражение мнения, воздержаться от применения насилия в отношении их, не препятствовать журналистам их профессиональной деятельности. Заявление было подписано правозащитным центром «Весна», Центром правовой трансформации, Комитетом защиты репрессированных «Солидарность», Белорусским домом прав человека имени Звоцкого, Белорусским Хельсинским комитетом, Белорусской ассоциацией журналистов и Белорусским документационным центром. Спасибо. А сейчас я предоставляю возможность задать вопросы участникам пресс-конференции. Нина, Лазовский был на билете, была такая информация про задержание. Как он чувствует себя сейчас? Гэта дакладная інфармацыя, пацвердзіла ягоная нявеста, якая была дома, калі яго прывялі. Ён быў моцна вельмі збіты твар, той, што візуальна бачна, і здаравенная чырвоная, такі збітыш на патыліцы, што на целе было незразумела. Яго прывезлі у кайданках і пасадзілі на зэдлік тварам да сцяны, далі толькі папіць вады. Адвакат сказала, што зараз ён адчуваецца нармальна, но Міраслаў, дзякуй Богу, такі чалавек і маральна, і фізічна крэпкі. Але, скажем, з тых рэчаў, якія дэманстраваліся ў гэтым жахлівым фільме учора па дзяржаўным тэлеканале, насамрэч ягоныя былі сувенірныя мачеты, якія калісьці сябры яму падарылі на адно са святаў. Ніякай зброі, нічога, і гэта можа пацвердзіць Святлана, якая была на той момант дома, ніколі. А прабачце, я з Міраславам у шлюбе пражыла 8 гадоў, і я цудоўна ведаю і характар, і пабытовыя манеры, і ўсё астатняе гэтага чалавека. У яго ніколі не было ніякай зброі. Калі б яму трэба была зброя, ён бы як паляўнічы, то бок ён бы легальна яе б зарэгістраваў і меў бы легальна. А вось таму зараз фізічна адчуваю себя больш-менш нармальна, але адвакат крайне занепакоеная парушэннямі яго пры затрыманні, самім фактам затрымання і вось гэтымі рэчамі, якія прыпісваюць да яго. Пра што і будзе ў панядзелак пісаць скаргу генеральнаму пракурору. Дзякую, калі ласка. Еще вопросы, пожалуйста. Скажите, вам знаком Евгений Полторжицкий? Дзякуй, што спыталіся. Гэта важна было вельмі сказаць. Я уважліва разглядала, прыглядалася да гэтага чалавека, таму што насамрэч многіх я ведаю, хто там камунікаваў з там былымі сябрамі Белага легіёна ці калісьці, калі гэта былі там маладзейшы. Не, гэты чалавек ніколі ў жыцці не меў дачынення да Белага легіёна. Я першы раз у жыцці, і не толькі я, а ты, з кім размаўляла, увогуле бачым гэтага чалавека, які так хлусліва можа наводзіць страшны паклёп на іншага. Можна запытацца, ці ведаюць, можа быць, сваякі ведаюць, ці ведаюць аб затрыманыя? Я так разумею, што там тры як бы групы: Малады фронт, Белы легіён і Клуб патрыёт. Яны Чатыры групы, і тыя, хто ні да каго не мае дачынення. Ні да каго. Яны, в прынцыпе, ведалі адзін аднаго. З іх можна стварыць нейкую групу, ці это абсалютна выпадкова? Ну, давайте так, пры жаданні ў нашай краіне з любога можна зрабіць, з любога рыбалова, з любога паляўнічага можна зрабіць злачынцу. Я у мамы капала гарод у бацькавай спяцоўцы, якая таксама цёмнага сіняга колеру. Значит, я таксама ваенізаваную форму маю. То бок патэнцыйна можа быць всё. Гэта самы страшны варыянт. Відавочна, што паміж сабой некаторыя знаёмыя вельмі цудоўна. Напрыклад, Міраслаў Лазоўскі хрысціў дзіця у Ані і Андрэя Дундукова, якога ў гонар Міраслава Лазоўскага яны назвалі Мірачкам. І вось такіх чалавечых сувязяў там, конечно, хапае. Вось, таму пры жаданні можна взять таго самага вот вашага брата, які ўвогуле ну, добры чалавек, але сам па сабе, да, і знайсці там каго ён яшчэ хаця б яксьці ведаў ці і падсунуць пад любую структуру. Вось у чым самая жахлівая наша сітуацыя, што па вялікім рахунку ось, за такіх фальсіфікацый атрымліваецца не абаронены абсалютна аніхто. Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч. А скажыце, калі ласка, вось вашы сваякі напярэдадні тых падзей, што-небудзь казалі такое, што вот такое можа быць, нешта яны заўважылі? То есть выказвалі яны нейкі непакой, што можа адбыцца такое, што адбылося? Я напярэдадні, так як я вам сказала, што працую ў «Бацькаўшчыне», і Віктар Данілаў наш самы любімы, самы цудоўны, самы разумны валанцёр, які дапамагае нам. Ён вельмі часта бывае ў нас. Ён дапамагае Міраславу працаваць па кнізе, па сетцы кніжнага распаўсюду, чым Міраслаў займаецца, працуючы ў кнігазборы. І мы, конечно ж, размаўлялі пра ўсю гэту сітуацыю наконт 25-го, ісці, не ісці, калі як, то навошта. І абсалютна адназначна, ну, кожны з нас як грамадзянін збіраўся туды ісці у межах, скажем, заяўленага маршрута, каб пабыць на гэтым свяце, якое штогод 25 сакавіка ладзіцца у Мінску. Пра тое, што, напрыклад, там хтосьці хоча кагосьці вывесці, перакрыць праспект і гэтак далей, хлопцы былі катэгарычна супраць гэтага. Вось як людзі з досведам, яны былі катэгарычна супраць таго, што вось гэтая святочная акцыя мусіць быць выкарыстана для нейкіх, ну, супрацьпраўных дзеянняў. Таму тое, што пойдзе вось такі сцэнар, канешне ж, ніхто нават і не думаў. Для мяне уласна стала першым званком, і прытым за ўсе там дзесяцігоддзі, што я так вось то заглыблена, скажем, у гэтую сферу, калі з'явілася абсалютна фэйкавая в электронным варыянце улётка з выкарыстаннем значака, які вот калісьці выкарыстоўваўся Белым легіёнам, вось гэты спарыш на фоне бел-чырвонага белага сцягу, і дзе, трэба прызнаць, досыць разумна і граматна было сфармулявана вось гэты заклік быццам бы ад імя Белага легіёну прыйсці 25, каб за зброяй у руках. Ніколі ў жыцці, ні ў часы дзеяння легіёна, ні потым яны як бы там людзі, да, ніколі ў жыцці ні ў прыватных нейкіх размовах не заклікалі да гвалтоўных дзеянняў. Мяне вось гэтай фэйкавая улётка, якая з ілжывага аккаунта Міраслава Лазоўскага, крайне насцярожыла. І вось я пачала была пасля гэтага сяброў, просто тых, хто в прынцыпе, ну, цікавіўся, збіраўся ісці на акцыю 25, празваніваць. І дзесьці пасля 7 вечара, пачынаючы ад Міраслава і там да шэрагу нашых супольных знаёмых, уже аказаліся выключаныя тэлефоны. І як мы, гэта было ўжо ў аўторак, а фэйкавая улётка з'явілася ў нядзелю. Але для мяне гэта было першым сур'ёзным званком, што гэтым разам штосьці, нейкая правакацыя супраць такіх вось людзей грамадска актыўных рыхтуецца загадзя і ў межах ужо той, скажем, ну, праграмы іхнай, да, якая пачалася: затрыманне журналістаў, затрыманне актывістаў з сацыяльных акцый. Можаце штосьці Я магу дадаць калі таксама, што вось я даведалася пра улётку больш з таго, што заўважыла яго стан занепакоены, таму што мы з ім як бы не размаўляем у прынцыпе ні на якія тэмы, акрамя побытавых. Просто я шмат працую, і, вось. І ён сказаў, што гэта бяда, бяда, і ён адстраніўся. І я бачыла, што амаль усю ноч там да раніцы яны прымалі контрмеры. Ну, я як бы не ведаю дакладна, просто сядзеў за камп'ютарам, рабіў нейкія там выклікі, але я ведаю, што ён рабіў усё, каб патлумачыць ім, што гэта фэйк. І я занепакоілася тады таксама, потому што мне перадаўся яго стан занепакоенасці, бо гэта была хлусня, і я згодна, я прачытала гэты тэкст і разумею, што людзі вельмі з галавой падышлі, бо вельмі так, ну, упэўнена, добрай мовай беларускай все было напісана. І я вось пра гэту улётку даведалася праз Віктара і вельмі занепакоілася таксама. Але паўтараю, што для яго быў шок, і ён быў супраць і казаў, што гэта просто, ну, как-то, просто бред, так не павінна быць, і ён быў абсалютна супраць, так не магло быць. У меня муж, даже когда его забирали, он в принципе не знал, за что. Он только, когда мы выходили из квартиры, он сказал, чтобы я нашла Нину, и все. И сказал, чтобы я с ней связалась. Он даже был не в курсе вообще, что происходит, чего происходит. Он ходил на работу, помогал моей бабушке и приходил домой. Все. Дальше, чем вот нашего микрорайона, особо даже никуда не выходили последнее время. Ёсць што задаць? Ну, тоже хотел про брата добавить, что тоже с ним общались, и на выходных он ко мне приезжал. Скажем так, я в железе немножко не шарю, и с компьютером он мне приехал помочь. Сказал, говорит, тут надо еще по минимуму там доделать, я приеду во вторник. То есть все происходило общение в штатном режиме, спокойном. У него преддипломная сейчас, готовится к диплому, то есть ходит на работу, вечером работает с дипломом. Даже вот во вторник. Перед задержанием работает в районе площади Победы, разговаривал с отцом, сказал, что ну все, папа, я в метро, я потом наберу. Соответственно, доехал до метро, на метро до общежития, там его, скажем так, и приняли. Не сказали, во-первых, где он содержится, я же говорю, только узнал через адвоката. Сам он до момента попадания адвоката к нему тоже не знал, где содержится, без понятия. Понятно, парень там и напуган, то есть он даже, ну, не понимает, как бы говорит: «Дайте мне хотя бы ноутбук, у меня дипломная практика». Это он говорит в КГБ в самом: «У меня дипломная практика, дайте мне ноутбук, мне нужно диплом готовить». Никаких не было там ни подготовок к акциям, у него даже банально времени свободного просто не было, потому что он ночами сидит над дипломом, с утра на учебу, после обеда на работу и А где все в учится? Таком режиме. В БНТУ. Калі ласка, яшчэ пытанні ёсць у шаноўныя журналісты? Хто што хацеў спытаць? Может быть, представиться на интервью. Что-что? Представьтесь еще раз. Да. Калі ласка, прадстаўцеся яшчэ раз. Давайте Да, по как чарзе, все как чулі. просто еще раз запомнили. Александра Барсток, у меня муж Сергей Барсток Петрович, вот был задержан 21 числа после обыска квартиры и гаража. Юля Букштанович, невеста Віктара Данілава, які быў затрыманы ў аўторак уначы. Ніна Шыдлоўская, старшыня згуртавання Рады беларусаў свету, згуртавання беларусаў свету «Бацькаўшчына». Ну і сябар многіх з тых, каго затрымалі. Ковальчук Алексей. Еще раз. Ковальчук, Ковальчук Алексей, Алексей. Брат задержанного Ивана. І вы Ковальчука. ўсе ў Мінску пражываеце, так? Да. И вы тоже можете представить? А я Валентин Стефанович, юрист правозащитного центра «Весна». Калі ласка, яшчэ пытанні, еще вопросы у кого-то есть? Я так разумею, што на дадзены момант 25 вядома затрыманых. Яшчэ адзін чалавек затрымліваецца, невядома сярод затрыманых ці як? Трэба праверыць спіс, таму што была сітуацыя, калі хтосьці не хацеў агучкі ўвогуле прозвішча, нават з ініцыяламі згадкі. Моего брата в списках нет нигде до сих пор. Да, таму гэта вот штодня, ледзь не штогадзіну трэба выбіраць. Каго не затрымалі, на жаль, только лічбу агучвае 26 чалавек. Ага. Ну, вось да нас далучылася Наста Дашкевіч. Калі ласка, ці ёсць у вас якая апошняя інфармацыя пра Змітра? І што вы можаце нам паведаміць, калі ласка, праходзьце сюды. Я нагадаю, што Зміцер Дашкевіч таксама быў затрыманы ў межах гэтай крымінальнай справы. І ўчора Камітэт госбезопасности заявіў, што «Малады фронт» пад кіраўніцтвам Змітра Дашкевіча нібыта таксама там штосьці там хацеў арганізаваць. Калі ласка, Наста. Да, добры дзень. Інфармацыю я буду даваць, якую мне вядома, не толькі пра майго мужа Змітра Дашкевіча, а пра ўсіх затрыманых Увогуле, маладафронтаўцаў. так, Мне вядома, што зараз яны знаходзяцца ў СІЗА на Валадарскага. Да іх на дадзены момант не падымаюць ніякіх адвакатаў. Да апошняга не казалі, па-першае, дзе яны знаходзяцца. Тое, што яны знаходзілись на Валадарскага, гэта мне не паведамляў ні следчы, ніхто мне не ўведамляў, дзе мой муж, дзе ён знаходзіцца, хто яго выкрадаў. Просто я прыйшла перадаваць перадачу на «Амерыканку», мне сказалі: «Яго там няма, шукайце». Ну, зразумела стала, што ён знаходзіцца ў СІЗА нумар 1. Наста, калі ласка, адвакат бачыў Змітра ўжо, і ён меў магчымасць з ім спаткацца вот за гэты час ці не? Не, ведаючы, паколькі мой адвакат, ён працаваў у працэсах 10 года, ведаючы магчымую спецыфіку работы, яна зразумела, калі бачыла, што іншых адвакатаў не пускаюць, што начаваць там в бюро пропускоў няма сэнсу, трэба чакаць, калі пройдзе вось гэтай першыя трое сутак. І вот сёння яна ўжо будзе падаваць усе неабходныя дакументы, ведаючы, што ён уже знаходзіцца на Валадарцы, ведаючы, што ўжо выклікаюць некаторых адвакатаў па 46 артыкуле, магчыма, пачынаюць выстаўляць нейкія абвінавачванні, яна ўжо будзе імкнуцца размаўляць з ім. А так, інфармацыі, на вялікі жаль, ніякай няма. Мы валодаем толькі той інфармацыяй, которую нам даюць дзяржСМІ. Гэта інфармацыя абсалютна непрымальная, абсалютна хлуслівая, абсалютна нахабная. У нас просто не хапае нейкай здаровай рэакцыі, каб патлумачыць весь той бред, который ідзе потокам ад учорашняй прэс-канферэнцыі Камітэта дзяржбяспекі. Вобшук у мяне дома адбываўся без маёй прысутнасці. Я не ведаю, што там было. Я не ведаю, хто там быў панятымі, я не ведаю, ці прысутнічаў там мой муж, я не ведаю, ці выкладвалі яны нешта і збіралі гэта потым з сабой. Дома у меня, безумоўна, не было нічога забароненага, гэта натуральна і не магло быць. Таму для нас гэта абсалютна ўсё дзіка, усё, што мы бачым, усё тое, што адбываецца. Настя, скажыце, калі ласка, ці вядома, хто яшчэ з Маладога фронту мог быць затрыманы як падазраваны па крымінальнай справе, кроме Змітра? На дадзены момант вядома, што гэта Сяргей Пальчэўскі. Тут, дарэчы, сёння прысутнічаў ягоны тата. Вядома пра Рамана Васільева, прысутнічае сёння ягоная жонка. Вядома пра Змітра Крамянецкага, вядома пра Уладзіміра Яроменку. Таксама ёсць спадар Стрыбульскі, таксама мае дачыненне, сяброўскія стасункі з маладафронтаўцам. Магчыма, я зараз кагосьці не згадаю, но гэта 6 чалавек. Вот. І Арцём Леўчанка, который знайшоўся таксама на Валадарскага, прытым ягоная мама абшукала абсалютна все турмы, адусюль швырялі нахабным чынам. Хлопец ніколі не меў ніякага там адміністратыўнага пераследу, крымінальнага пераследу. Тое, што яны робяць з ягонымі бацькамі, гэта проста, ну, злачынства. Не даючы ніякую інфармацыю, нават проста, дзе знаходзіцца там ейны 19-20гадовы сын. Дзякуй, Настя. Калі ласка, ці ёсць пытанні яшчэ да нашых удзельнікаў прэс-канферэнцыі? Калі няма, то я думаю, што вы можаце індывідуальна яшчэ запытацца, калі ёсць такое жаданне. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі. Ну, будзем сачыць надалей за развіццём гэтых падзеяў, што будзе адбывацца, асабліва ў кантэксце заўтрашніх мерапрыемстваў магчымых. Большое спасибо. Будем следить за событиями, особенно в контексте завтрашних событий. Дзякуй. Дзякуй вам вялікі. Я давно была, я даже их попросила попинать всех, они не стоят. Вы все помнили, знакомые, а іншыя? Нет, я абсолютно не знаёма, з Міцем даже не знаёма. Да, ён іх не ведае. Адзін як ведае Міраслава, і Міраслава. Ну, Мирослав просто. Ён больш публічная асоба, і шафа, шафа. Плюс он же ж Мирослава как Я таксама Ніна, а колькі ад Белага легіёна? Колькі ад Белага легіёна? А это как, это государственная, да? Будзем развітвацца. У офісе праваабарончага цэнтру «Вясна» адбылася прэсавая канферэнцыя сваякоў затрыманых па так званай справе Белага легіёну. Гэтых людзей абвінавачваюць у падрыхтоўцы да масавых непарадкаў. Сваякі распавядалі пра тыя абставіны, у якіх яны былі затрыманыя, скардзіліся шмат на незаконныя дзеянні з боку праваахоўных органаў, і мы будзем далей сачыць за гэтай справай. Усяго найлепшага.